Alors, on va parler maintenant sur l'indépendance de deux événements. Définition. حاولوا désactiver le mic ديالكم، نسمعوا الصداع في التسجيل. Alors, soit oméga un univers d'une expérience aléatoire muni d'une probabilité P. D'accord. A et B, deux événements. On dit que A et B sont indépendantes. Si la relation suivante est vérifiée. Si on n'a pas l'égalité, on dit que A et B ne sont pas indépendants. Si on a l'égalité, on dit qu'elles sont indépendantes. D'accord. On va passer maintenant à l'exercice. Alors, une urne contient trois boules rouges numérotées 2, 2, 2. Alors, trois boules rouges, R2, R2, R3. Et deux boules blanches numérotées B1, B3. Indiscernables au toucher. إذن هاد le mot indiscernable au toucher قلنا غتفيدنا في حاجه وحده، شنو هي؟ هي اننا نقدروا نخدموا ب la probabilité. Désactivez عافاكم المايك ديالكم. Alors نقدروا نخدموا بهاد la probabilité هي cardinal de A sur cardinal de oméga. Donc هاد la propriété ديما كنخدموا بها، و bien sûr هما باش كيقدروا يقولوا لنا راه يمكن نكونوا في هاد la situation، يعني كيقول لك les boules sont indiscernables au toucher. Alors, on tire au hasard simultanément deux boules. Donc, le tirage est simultané, ça veut dire qu'on va utiliser les combinaisons. On considère les deux événements suivants. A, tirer deux boules de couleurs différentes. B, tirer deux boules portant deux numéros dont la somme vaut 4. Étudier l'indépendance de A et B. Alors, il faut maintenant calculer quoi? La probabilité de A et la probabilité de B et la probabilité de A inter B et vérifier si on a l'égalité ou pas. Ça marche? Passons. Donc, on a R2, R2, R3. Alors, on a une urne qui contient deux boules qui portent numéro 2, une boule qui porte numéro 3. Et deux boules, normalement, les autres qui sont comment? Blanches. Alors, qui portent numéro 1, 3. Alors, l'événement A, c'est tirer deux boules de couleurs différentes. B, tirer deux boules dans la somme égale 4. Donc, étudions l'indépendance. L'indépendance de A et B. Alors, on va calculer premièrement la probabilité de A. La probabilité de A, c'est quoi? C'est cardinal de A divisé par cardinal de oméga. أستاذ واش نجاوبو معاك ولا تجاوب بوحدك؟ دابا غير لما فهمتوش شي حاجة من الأحسن، حيت إلا جاوبتو غتجاوبو كاملين غادي تكون شوية الصداع وغادي تبرزطو الآخرين. من الأحسن تبعو، واللي ما فهمش شي حاجة مثلا شي passage يفتح المايك ديالو ويسولني ونوقف نشرحها ليه. صافي؟ Donc انتم ما تبرزطوش باش حتى الا بغيتو تصنتوا الفيديو من بعد تلقاوها الصوت ديالها فيها الصوت فيها مزيان. Alors, ici, on va tirer quoi? Deux boules de couleurs différentes, ça veut dire qu'on va prendre une boule rouge et une boule blanche. Donc le tirage, bien sûr, se fait simultanément. Ça veut dire qu'on va choisir une boule qui est rouge parmi trois, multipliée Par le choix d'une boule blanche parmi deux, divisé par cardinal oméga qui est le choix de deux boules parmi cinq. Donc ça va donner quoi? 3 fois 2, ça fait 6, puisque ici j'ai 1. Si vous avez ici 1 ici, normalement c'est n. Divisé par normalement le calcul de ça, ça donne 10. Donc c'est 3 sur 5. Alors, ça c'est la probabilité de A. Maintenant la probabilité de B. C'est cardinal de B divisé par cardinal de oméga. B, c'est quoi? Tirer deux boules dont la somme est 4. Ça veut dire quoi? Soit tirer une boule, deux boules qui portent numéro 2, c'est-à-dire deux boules rouges, ou une boule blanche qui porte numéro 1, une boule qui porte numéro 3. Hein? Pas forcément blanche. On a deux boules qui portent numéro 3. Une boule blanche qui porte numéro 1, deux boules rouges qui portent numéro 2. Normalement, on s'intéresse aux numéros. Les couleurs, normalement, vous pouvez les oublier. Donc, il faut tirer deux boules, soit deux boules qui portent numéro 2, ou deux boules, une boule qui porte numéro 1, une autre qui porte numéro 3. Alors, deux boules qui portent numéro 3, on a deux boules qui portent numéro 3, donc c'est 2 parmi 2. Plus, ou c'est traduit par plus. Une boule qui porte numéro 1. On a une seule boule qui porte numéro 1, donc c'est 1 parmi 1. Une boule qui porte numéro 3, on a deux boules qui portent numéro 3, donc c'est 1 parmi 2. Voilà. Divisé par C2 parmi 5, donc ça fait ici 1 plus C3 sur 10. Maintenant, on va calculer la probabilité de A inter B. La probabilité de A inter B, c'est quoi? C'est cardinal de A inter B divisé par cardinal de oméga. A inter B, ça veut dire que les deux conditions doivent être réalisées. Ça veut dire que les boules sont de même couleur, sont de couleurs différentes et portent le même numéro. Alors, qu'est-ce qu'il dit l'exercice? Tirer deux boules portant deux numéros dans la somme vaut 4. Tirer deux boules de couleurs différentes, oui, c'est bien. Alors, A, c'est quoi? A, tirer deux boules de couleurs différentes, ça veut dire une boule rouge ou bien une boule blanche, blanche rouge, bien rouge blanche. Alors, deux boules qui portent deux boules de numéros différents, pardon, de couleurs différentes, c'est-à-dire tirer rouge, blanche. Et en plus, le B, il faut que la somme vaut 4. On ne peut pas tirer, par exemple, R2, B2. Pourquoi? Parce que normalement, on n'a pas une boule blanche qui porte numéro 2. Donc, cette possibilité de 2, 2 est impossible ici. Mais on peut tirer une boule rouge qui porte numéro 3 et une boule blanche qui porte numéro 1. On ne peut pas tirer une boule blanche qui porte numéro 3 et une boule rouge qui porte numéro 1 parce que normalement, il n'existe aucune boule rouge qui porte numéro 1. Donc, cette possibilité n'existe pas. Donc, on va tirer quoi? Une boule qui porte numéro 3. On a une seule boule qui porte numéro 3, 1 parmi 1. Et une boule qui porte numéro 1, on a une seule boule qui porte numéro 1, donc c'est 1 parmi 1, divisé par C2 parmi 5. Donc finalement, on trouve que c'est 1 sur 10. Maintenant, on va passer à l'indépendance. Est-ce qu'on va tester, est-ce qu'on a A inter B égale proba de A fois proba de B? Est-ce que ça, c'est vrai? Si ça, c'est vrai, les événements A et B sont indépendants. Sinon, on dit qu'ils ne sont pas indépendants. Alors, on va calculer, on a montré quoi? La probabilité de A fois la probabilité de B égale combien? Proba de A, on a montré que c'est 3 sur 5. Multiplié par la probabilité de B, on a montré que c'est 3 sur 10, donc c'est 9 sur 50. Mais la probabilité de A inter B égale à 1 sur 10. Donc, évidemment, ces deux valeurs sont différentes. Donc, la probabilité de A inter B est différente de la probabilité de A fois la probabilité de B. Donc, A et B ne sont pas indépendants. Indépendants. Ou bien sont dépendants. D'accord? Pas de questions? لا أستاذ. Voilà. Vous pouvez m'arrêter à chaque moment et ما فهمتوش شي حاجة وقفوني. D'accord. On passe maintenant aux épreuves répétées. Alors, si on a... Alors, quelqu'un, شي واحد يقرا لنا هاد سميتو باش نعاود نشرح لكم من بعد. يلا شي حد يخدم المايك. بسمة صوتك كيتسمع. يلا بسمة قراي لنا هاد بسمة معدين عليها ديما تقراي لكم غير هي. Épreuve répétée يلا. واش نقرا؟ اخويا عافاكم يطفيو المايك ديالهم. سمعوا الصوت مزيان. Soit oméga l'univers d'une expérience aléatoire et A un événement de probabilité B. On répète cette épreuve une fois de suite de façon identique et indépendante et on note à K l'événement A est réalisé K fois exactement. On a A de AK égale CKN fois PK, A moins P et à la puissance N moins K. Voilà, c'est bien, ça. C'est bien. خلي هاد la formule حتى نوصلوا ليها. C'est bien. Donc, on va maintenant, je vais expliquer ça. Alors, supposons qu'on a une expérience aléatoire. D'accord. Alors, je vais donner ici en parallèle un exemple pour mieux comprendre les choses. Exemple d'une expérience aléatoire. On tire une boule dans une urne contenant deux boules rouges et trois boules blanches. D'accord? Il y a une urne et deux boules rouges ou trois boules blanches. Donc, bien sûr, on tire une boule. ما كايناش هذيك l'histoire ديال avec remise ولا sans remise, لأنني كناخذ غير boule وحده. D'accord? اللي استعملتيها ça marche, soit avec remise, sans remise. المهم donc les formules كيبقاو valables كاملين. هنا عندنا une seule boule, غادي نحسبوا directement la probabilité. Donc, l'expérience aléatoire ici, il y a on tire une boule dans une urne. On tire une boule. مثلا إلى عندنا soit A un événement de probabilité par exemple B. نقدر ناخذ في l'expérience مثلا شي événement. دابا نعطي هنايا je vais donner un exemple d'un événement. A tirer une boule rouge. Alors, c'est quoi P? اللي هو la probabilité de A. À quoi est égale la probabilité de A? Donc, ça veut dire, quelle est la probabilité d'obtenir une boule rouge? يعني cardinal de oméga, ناخذ غير boule وحده, cardinal de oméga هو 5. Le cardinal ديال A, ça veut dire le nombre de boules rouges dans l'urne, c'est 2. D'accord? 2 sur 5. Voilà, le petit p égale 2 sur 5. Alors, si on répète, pardon, si on répète cette expérience. N fois de façon identique, et indépendante, de façon identique et indépendante. D'accord? Alors, donc, je vais donner un exemple. On répète par exemple, on tire 5 fois une boule. Ça veut dire que j'ai répété. Donc, au lieu de tirer, par exemple, une seule boule, on tire une boule, on tire 5 fois une boule. Ça veut dire que j'ai répété cette expérience 5 fois. Donc, ici, en général, on répète cette expérience n fois, de façon identique. كيفاش بغيت تكون دابا normalement هاد de façon identique هاد 5 fois. مثلا انا عندي l'urne الاول، المره الاولى اختاريت deux، عندي كان في l'urne هي جوج ديال les boules rouges et 3 blanches، اختاريت وحده باش يبقى عندي نفس l'urne نفس situation. في المره الثانيه غادي نختار وحده اخرى، المره الثالثه la même chose 5 fois. يعني هاد l'expérience غادي نختار ثاني نفس، نعاود ثاني نختار une boule، نعاود ثاني نختار هنايا شحال كاين من مره اختاريت، 1 2 3 4، خصني نزيد مره خامسه، donc قلنا 5 fois. اذا شحال من boule غتكون عندي؟ 1 2 3 4 5. باش تكون de façon identique، ça veut dire quoi de façon identique؟ يعني تكون عندي مثلا نفس ال situation، حتى هنا يكون عندي 3 boules rouges 3 boules blanches، نفس الشيء خصها تكون 2 rouges 3 blanches et cetera، فين كلشي. حتى هنا خصها تكون 2 rouges و 3 blanches. اذا باش تكون عندي هاد identique، les situations sont identiques، شنو خصني ندير؟ Le mode ديال tirage كيفاش خصو يكون؟ خصني ندير une boule 5 fois، 5 fois une boule avec remise، يعني كل مره نرجع الكره اللي خديت، d'accord، avec remise باش تبقى عندي les situations identiques، عندي نفس l'urne نخدم به. Et indépendante، ça veut dire quoi؟ يعني ماشي انا درت ال tirage الاول مثلا تكون عندي مثلا هاد la boule اللون ديالها مثلا كيتمسح، مثلا شديتها بيدي تمسح ليها اللون، ما خصهاش تكون هاد ال situation مثلا. يعني خاص يكون عندي ال tirage الاول ما ياثرش ليا على ال tirage الثاني، صافي، وال tirage الثالث حتى هو ما ياثرش على ال tirage الرابع، يعني خصني نبقى عندي نفس ال situation. اذا هنا كن garantir l'indépendance et le fait qu'elles sont identiques، d'accord. يعني غنحيد هاد، اذا le fait ديال ان ال tirage avec remise غادي يخلي ليا les épreuves sont de façon identique et indépendante. Alors غادي نشوفوا مثلا غادي نقولوا غادي نسميو واحد l'événement، مثلا ناخذ واحد l'événement مثلا AK. شكون هو هذا l'événement؟ Quelque k غادي ناخذوها ما بين 0 حتى ل n. AK غادي نسميه هو l'événement le nombre de fois où l'événement A est réalisé. يعني شحال من مرة حقق لنا l'événement A. ندوز مثلا x في هذا l'exemple ديالي، ناخذ مثلا خصني ناخذ شي عدد ما بيناش، خصني ناخذ شي k appartenant 0 1 2 3 4 5. Par exemple ناخذ k égale 2، شنو هو A2؟ هو ولا A3، شنو هي A3؟ هي هو l'événement obtenir اش؟ شكون هو l'événement A هنايا؟ L'événement A ما معروفش في l'expérience en général، ولكن هنا l'événement A ديالي هو tirer une boule rouge. الا بغيتو تحقق ليا 3 fois، ça veut dire quoi؟ Obtenir 3 boules rouges exactement. يعني غتكون عندي 3 boules rouges et 2 boules non rouges, ça veut dire 2 boules blanches. Ça marche? C'est ça A3. Nous, on s'intéresse à la probabilité de AK. D'accord? La probabilité de AK, c'est quoi? نخليو هذه حتى نديرو l'exemple، لأن l'exemple يقدر يفهمنا le cas général. Ça veut dire quoi l'événement A est réalisé 3 fois؟ يعني هنا انتبهوا معايا مزيان، انا كندير l'expérience 5 fois. يعني le premier tirage 3 3 3، donc شحال هنا؟ 1 2 3 4 5. Très bien. Donc هنايا يقدر يكون مثلا بغيت A يتحقق trois fois، يقدر يتحقق هنا، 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 ولكن هنا ما يتحققش A، يتحقق هنا A barre. متفقين؟ هنا مثلا A barre. يعني شحال من مره في هاد les 5 expériences، expérience 1، expérience 2، expérience 3، 4، 5، تحقق ليا A combien de fois؟ 3 fois. Ça veut dire انني اختاريت 3 boules rouges والجوج الاخرين اللي بقاو sont non rouges. دابا عندي هنا شحال هو la probabilité de A؟ قلنا la probabilité de A هي 2 sur 3، 2 sur 5 pardon. و la probabilité ديال A barre، عارفين عندنا une propriété هي 1 moins la probabilité de A اللي هي 1 moins 2 sur 5. Les calculs, on trouve 3 sur 5. Ça marche؟ 3 sur 5, pardon. Donc, la probabilité de A3, c'est quoi؟ La probabilité de A3, c'est quoi؟ Faites attention. A est réalisé trois fois. Ici, la probabilité, c'est 2, c'est 3 sur 5, 2 sur 5. Et pour ici, c'est 2 sur 5. Là, la probabilité de A. Combien de fois A est réalisé؟ Il est réalisé ici, ici, ici. راه انا كنعطيكم غير الطريقه باش تعقلوا عليها، اما normalement راه ما انتم غتعقلوا غير على la formule في الاخر. دابا ما كنديرش هادي. درنا P de A égale 2/5. هي كاينه هنا la probabilité de A. On tire une boule. اه، لان هنايا راه غير هنا كناخذوا غير boule وحده، فهذا انا كنهضر غير على A هنا، وهنا في المره الثانيه ثاني، المره الثالثه راه ثاني عندي نفس situation، donc نفس بحال الاولى حتى هي غتكون 2 sur 3. و la probabilité هنا في هاد ال situation باش نلقى شحال؟ ثاني 2 sur 3. يعني شحال من مره غيكون عندي 2 sur 3؟ 3 fois. 2 sur 5، ياك؟ اذا la probabilité، donc la probabilité de A شحال غتكون؟ La probabilité pour que A soit réalisé غتكون هي 2 sur 5 à la puissance combien؟ À la puissance 3. Ouais, c'est bien. دابا شوفوا لي شحال من مره ما تحققش A؟ Deux fois. Donc A n'est pas réalisé ici et n'est pas réalisé ici. وشحال la probabilité ديال A barre؟ La probabilité de A barre, on a montré que c'est 3 sur 5. Donc ça va donner quoi؟ 3 sur 5 multiplié par 3 sur 5. Ça veut dire quoi؟ C'est 3 sur 5 au carré. دابا بقات لنا حاجه اخرى، شنو هي؟ دابا normalement هاد les événements A فاش غادي نقولوا تحققوا 3 fois، واش هاد les 3 fois اللي تحققوا فيهم، واش تحققوا في الاول بثلاثه ولا تحقق A عاد تحققوا ثلاثه المرات عاد تحقق A barre ما تحققش A، ولا les positions ديالهم؟ اذا هنا عندنا واحد le choix ديال اش؟ ديال 3 positions parmi 5، 1، 2، 3، 4، 5. هادوك اللي تحقق فيهم A خصنا نختاروا لهم 3 positions، يعني le choix ديال les positions كيكون بال combinaison، يعني C 2 parmi C 3 parmi 5. اذا شنو هي la probabilité ديال A 3؟ انتبهوا معايا دابا مزيان، نتوما غتعقلوا على la formule مزيان، هي C 3 parmi 5. وهذه ça veut dire quoi؟ A est réalisé 3 fois، يعني A غيتحقق لنا ثلاثه المرات. وهاد C 3 parmi 5 هو le choix ديال les positions ديالهم، واش تحققوا لنا في الاول ولا غيشدوا ثلاثه البلايص الاخرين ولا غيكونوا متفرقين الوسط. المهم je choisis 3 positions parmi 5 fois la probabilité 2 sur A, de A pour probabilité combien؟ Et la probabilité que A soit réalisé, c'est 2 sur 5. Mais on a 3 fois A, réalisé 3 fois, donc c'est 2 sur 5 à la puissance 3. Mais A barre n'est pas réalisé deux fois. La probabilité de A barre sur 3 sur 5, donc غتكون عندي هنايا 3 sur 5. و 3 sur 5 نقدر نكتبها هي 1 moins 2 sur 5. هنا هي هذه. نكتب دابا هذه au lieu de 3 sur 5. علاش نكتبها؟ لان عندي في la formule générale. Donc ردوا معايا البال، هنا غادي نعاود نبدل شويه ال notation. هاد 3 فين كتكون؟ هنا وكتكون هنا، كاينه هنا، وراه كاينه حتى هنا. لان علاش؟ لان انتبهوا معايا، on répète l'expérience combien de fois؟ 5 fois. هاد 5 راه كاينه هنا وكتكون هنايا، ياك؟ وهنا وهنا شنو كيكون؟ كتكون 5 moins 3، الاس ديال n'est pas réalisé 3 fois. Ça marche؟ اذا هذه غنحاولوا نجبدوا منها واحد la formule générale. شنو هي la probabilité de AK؟ C'est quoi؟ On va choisir K positions parmi n positions. L'événement A a pour probabilité P. Donc, c'est P à la puissance K multiplié par 1 moins P à la puissance n moins K. Pour remarquer, le n, il est là. Ici, K. Je fais ici K, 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 ici K. Le n, ça veut dire le nombre de fois où on répète l'expérience, il est là. Il figure bien sûr dans les probabilités P, mais ici on a P, donc je peux noter ici P. On écrit ici P, c'est 1 moins P. Voilà. Vous devez normalement retenir cette formule directement. Vous pouvez l'appliquer directement sans. Oui. شنو سميت هاد la formule؟ هذا كيتسمى la loi binomiale، كتسمى loi des épreuves répétées، نقولوا loi des épreuves répétées، ولا غادي نشوفوها نعاودوا من بعد في les variables aléatoires، كنسميو la loi binomiale. Il permet de déterminer une variable aléatoire، غادي نسميو la loi binomiale، غنعاودوا نرجعوا لها من بعد. دابا غنعاود نمشيو نديرو l'exemple. Alors, qu'est-ce qu'il dit l'exemple؟ Alors, une urne contient trois boules rouges et quatre boules blanches. C'est comme l'urne que j'ai donnée. Ça veut dire quoi؟ J'ai urne contient trois boules rouges. Trois boules rouges. Et combien de boules blanches؟ Donc, boules blanches, on a quatre. On a quatre boules blanches. Alors, les boules sont indiscernables au toucher. On tire au hasard une boule de l'urne. Une boule de l'urne. On note sa couleur. Puis, on la remet dans l'urne. On répète cette expérience 5 fois. Donc, on va effacer ça. Alors, calculer la probabilité d'obtenir une boule rouge 2 fois exactement. Donc, la probabilité, normalement ici, la probabilité demandée, c'est quoi؟ A2, obtenir 2 fois une boule rouge. Une boule rouge, oui. Donc, nous, on répète combien de fois؟ 5 fois. D'accord؟ 1, 2, 3, 4, 5. 5 fois. Alors, l'événement qui nous intéresse, c'est quoi؟ À chaque étape. Hein؟ L'événement, c'est obtenir une boule rouge. Ça, c'est avoir une boule rouge. C'est l'événement qui nous intéresse. Alors, la probabilité de A, c'est quoi؟ La probabilité d'avoir une boule rouge, c'est 3 divisé par 7. D'accord؟ 3 divisé par 7. Alors, nous, on cherche quoi؟ La probabilité d'avoir deux boules exactement. Ça veut dire deux boules rouges. Ça veut dire c'est rouge, rouge, et les autres sont non rouges. D'accord؟ Donc, la probabilité de A2, c'est quoi؟ C'est normalement, il faut choisir deux positions pour les boules rouges parmi 5, puisqu'on répète l'expérience 5 fois, fois la probabilité d'avoir une boule rouge au cours d'une seule épreuve, d'une seule expérience, c'est 3 sur 7 à la puissance 2 ici, fois 1 moins 3 sur 7 à la puissance combien؟ À la puissance 3. D'accord. Maintenant, il faut continuer le calcul avec la calculatrice. Ici, c'est 10. La combinaison de 5. هذه كاينه في ال formule ها هي. ولا غديري كيما شرحت لكم قبيله. 2 5. واش عندنا deux boules؟ Deux boules rouges. عندي deux boules rouges هنايا ياك؟ عندي انا اصلا بغيت تحقق لي لانه ما عطاوها ليا قال لي calculer la probabilité d'obtenir une boule rouge deux fois، يعني خصني نلقاها deux fois، يعني تكون عندي rouge rouge والاخرين يكونوا كلهم blanche, pardon. Donc نقولوا R barre ولا هادو راهما blanche. جيت تشوف هاد R barre راهما blanche. اه صافي صافي. Ça marche. Donc l'expérience est répétée cinq fois. Donc vous pouvez faire le calcul et c'est 9 sur 49 fois ici 7 moins 3, ça fait 4 à la puissance 3 divisé par 7 à la puissance 3. Utilisez la calculatrice pour continuer le calcul. Maintenant, باش نشوف باش نفهموا هذا مزيان غادي نشوفوا في les variables aléatoires. On va passer maintenant. Vous pouvez faire vous-même cet exercice, on va le corriger après. Donc on va passer maintenant aux variables aléatoires. Il n'y a pas de questions, hein. Et les variables aléatoires, on va traiter l'exemple et puis revenir à la définition, hein. Alors, un joueur lance trois fois une pièce et soit la variable aléatoire, ça veut dire un nombre. La variable aléatoire, on va définir, c'est quoi déjà une variable aléatoire? Alors, soit oméga, l'univers d'une expérience aléatoire, on appelle variable aléatoire toute fonction, hein, fonction qui commence à partir de l'univers oméga à valeur dans R, qui a tout élément de oméga, éventualité associée à un réel. L'ensemble des valeurs prises par x est noté oméga de x. Donc, مثلا كل épreuve, donc بالنسبة لكم نتوما شنو غتفهموا؟ عندك هنا l'univers oméga, d'accord? C'est quoi une variable aléatoire? Un nombre tel que à chaque éventualité de oméga, à chaque possibilité, on associe un nombre. Bien sûr, un nombre qui appartient à l'ensemble R. C'est ça une variable aléatoire en général. D'accord? X oméga, c'est l'ensemble des valeurs que peut prendre X. Vous allez comprendre à partir de l'exemple. Un joueur lance trois fois une pièce. D'accord? Trois fois une pièce. Donc, on a déjà oméga, je connais. Donc, oméga, c'est quoi déjà? Donc, يقدر يلقى مثلا في المرة الأولى pile pile pile، المرة الأولى pile، المرة الثانية pile، المرة الثالثة pile. يقدر يلقى pile pile face, d'accord, حتى المرة الثالثة، ولكن هذاك ال face يقدر يكون في المرة الثانية pile face pile، يقدر يكون كاع في المرة الأولى face pile pile. متفقين؟ دابا يقدر يكون deux faces واحد ال pile، مثلا قال face face عاد ال pile المرة الثالثة، وهذاك ال pile يقدر يلقاه ثاني في المرة الثانية، يقدر يلقاه مثلا في المرة الأولى pile، المرة الثانية face، المرة الثالثة face، يقدر يلقى غير les faces. متفقين؟ إذا هادو هما كاع les possibilités اللي كاين في أوميغا. واضح؟ À quoi est égal cardinal de oméga? C'est 8 éléments. Donc cardinal de oméga égale à 8. Maintenant, la variable aléatoire, c'est quoi? On a dit que la variable aléatoire, il faut associer à chaque possibilité un nombre. C'est l'expérience qui permet de définir ce nombre. Ça veut dire l'exercice. La définition de x est toujours donnée dans l'exercice. C'est une fonction. Alors, l'exercice, qu'est-ce qu'il dit? La variable aléatoire, soit la variable aléatoire égale au nombre de piles obtenues. يعني كل éventualité كيقولنا شحال من pile فيها. مثلا إلا جينا لهادي شحال من pile؟ واحد جوج ثلاثة، donc كاين 3. متفقين؟ إلا جينا لهادي combien de piles؟ Pile pile face. Combien de piles بسمة؟ 2. واحد يبقى يهضر معايا كاع إلا كان شي حاجة باش واحد خليك بسمة نيت باش نشوف واش فهمتي ولا الأخرين حتى هما تيسولوا من بعد إلا فهمت. يلا هنا عندي 2 غير باش نعرف بلي راه كاينين معايا. Donc هنا شحال من pile؟ كاين 2. 2. هنا نفس الشيء كاين 2. كلهم كيجيو عند 2. هاد les 2 normalement هاد les 3 éventualités sont associées à 2. نجيو هنا, combien de piles عندي في هذه؟ وحدة. 1, il est associé au nombre 1. هنا combien de piles؟ ثاني وحده. هنا combien de piles؟ وحده. وهنا Zéro. Combien de piles؟ Zéro. D'accord. اذا شكون هما les valeurs اللي كيقدر ياخذهم x؟ الا سولك على les valeurs اللي كياخذهم x, donc x يقدر ياخذ soit 3, soit 2, soit 1, soit 0. اذا هاد les valeurs اللي حطيت هنا كيتسموا les valeurs prises par x. Ce sont les valeurs que peut prendre la variable aléatoire x. Donc نديرهم هنا, x est une variable aléatoire. Pourquoi variable aléatoire؟ Puisqu'il s'agit d'une fonction de oméga dans R, autrement dit qu'à chaque éventualité associée à un nombre. Donc, la première valeur que peut prendre x, c'est 0. Deuxième valeur, 1. 1, 2, Deuxième valeur, 2. Et c'est 3. Maintenant, c'est quoi l'événement x égale A؟ L'événement x égale A est l'ensemble des issues de oméga auquel on associe la valeur A. D'accord؟ C'est quoi, par exemple, x égale A؟ Déjà, قبل ما نديرو la probabilité, x égale 0, c'est quoi؟ C'est l'ensemble des possibilités اللي عطاوني 0. Donc, il y a F, F, F. C'est un événement élémentaire. إلا عطيتكم مثلا x égale 1. هذا l'événement هذا. X égale 1, ça veut dire les possibilités اللي كانت عندهم la valeur ديالهم qui sont associées à 1. كاين هذا، كاين هذا، كاين هذا. إذن هادو هما les possibilités اللي فيهم pile x égale 1. كتعطي كاع les possibilités اللي عطاوك x égale 1. إذن هادي غتعطيني هنا هي F F P ولا F P F ولا F F P. C'est ça l'événement x égale 1. إذا قلت لك l'événement x égale 2 غيكونوا فيه هادو. X égale 1, x égale 3 غيكونوا فيه هاد الاولين. الا عطيتكم مثلا، انتبهوا معايا، x inférieur égal à 1. هاد x inférieur égal à 1 شنو هو؟ هو دوك l'ensemble des possibilités اللي خدا فيهم la variable aléatoire x une valeur inférieure ou égale à 2. يعني هما هادو كلهم اللي كياخذوا شي قيمه قل من جوج. Donc 0, 1, 2. 2, 1. Voilà. ولكن لا، دابا ما تعطونيش les valeurs de x، عطوني les possibilités اللي عطوكم هاد les valeurs هادو. هذا. هنا هذا c'est un événement. خصكم تاخذوا بالعين الاعتبار انه événement. Les événements كيكونوا في اوميغا، تختاروا في oméga. Par définition, x inférieur ou égal à 2, ce sont les possibilités اللي عطوني une valeur inférieure ou égale à 2، اللي هما اش؟ P, P, اللي F, هما P P F ولا P P, F F, P P, ولا F, P, P, F P P, c'est bien. F, ولا F, P, F F P. F, P, F, C'est bien. P, F, F, P F F, F. F, F. والاخرى هي F F F. D'accord. اذا نقدروا نقولوا بالله هذه راه هي x égale 3 barre. كاينه ولا لا؟ Complémentaire ديال x égale 3 هما هادو. المهم هذا juste زايده ماشي. أستاذ عافاك. نعم. F F F اللي درت x est égal 0. فين؟ هنا هذه. هذه ياك؟ اه. ما فهمتيش علاش عطات F F؟ حيت هاد اللي عندي هنايا، هاد F F F هي اللي عطاتني ما كاين حتى شي pile. هادي هي اللي عطاتني zéro بوحدها. اه صافي. Maintenant, on va passer à autre chose. أستاذ قبل عافاك، المهم Oui. راه واقيلا مع 5 انا ما غنبقاش معكم حيت غنبدلو l'appareil ديال الويفي حيت ما بقاتش خدامه عندنا مزيان. المهم في حاله خرجت راه على ود l'appareil. المهم دابا حنا غنخليو l'enregistrement. الا بغيتي تعاود ترجعي لي دابا نصيفط لكم في ال groupe. اه لا صافي، شكرا. شكرا على صافي. واجب. Donc أستاذ. عقلوا معايا. Oui. أستاذ عافاك، هذيك اوميغا كيفاش كنعرفوها؟ كيفاش حنا كيعطيوها لينا ولا شنو كيفاش؟ اوميغا راه هي اشنو قال لك هنا؟ شوف، قال لك un joueur lance 3 fois une pièce. قال لك لاح هذيك la pièce 3 fois. يعني انت شنو غديري؟ مثلا نعاودها لكم في صفحه اخرى باش ندوزو. المهم غنمسح هذه، غنعاودها لكم في صفحه اخرى. Donc كنمسحو هذه باش نقدروا نخدموا بها في جهه اخرى. حاولوا عفاكم désactiver les mics ديالكم الى. Voilà, غادي نعاود هنا مثلا la loi d'une probabilité. مثلا هنا شنو قال لك؟ انت دابا كديري 3 fois، كتيري 3 fois ياك. مثلا عندك la première fois, premier tirage, désactivez عفاك المايك ديالكم. Alors شنو قلنا؟ Premier tirage. دابا انت اوميغا بالنسبه لينا حنا اوميغا اش فيها؟ غير pile ولا face. الا درنا tirage مره واحده صافي غنلقاو pile ولا face، ولكن حنا دابا كنعاودوها جوج مرات. يعني مثلا ال tirage الاول يقدر يعطيك pile، يقدر يعطيك face. D'accord, هذا ال tirage الاول. دابا في ال tirage الثاني، deuxième tirage، يقدر يعطيك حتى هو يا pile يا face. هنا مثلا في حاله الا كان ال tirage الاول هو ال face، بالنسبه لل tirage الثاني يقدر يعطيك حتى هو pile يا face. دابا الا زدنا ال tirage الثالث، troisième tirage، حالة مثلا الا كان ال tirage الاول عطاك pile والثاني pile، بالنسبه لل tirage الثالث يقدر يعطيك يا pile يا face. نفس الشيء هنا، هذا يقدر ثاني يعطيك يا pile يا face، وهذا تا هو غادي يعطيك يا pile يا face، وهذا تا هو غادي يعطيك يا pile يا face. D'accord. يعني في نهايه المطاف اش غتلقاي؟ الا دزتي من هنا، انت عندك هنا الا دزتي هكا هكا هكا، اش غتلقاي؟ غتلقاي اوميغا كاين فيها pile pile pile. هذا الحاله الاولى. تقدري دوزي من هنا من هنا وتعاودي ترجعي هنا، يعني pile pile face. Donc سالينا دابا هاد الجوج. نقدروا ندوز مثلا من هنا ياك، ولكن هنا ندور ثاني هنا وهنا، يعني شنو هي؟ Pile face pile pile face pile. وندوز من هنا من هنا رجع هنا، يعني pile face face. ندوز ثاني هنا face pile pile face pile pile، ولا يكون عندي face pile pile. هادي عاود جوج مرات، pardon، face pile face face pile face. نقدر ثاني ندوز من هنا نمشي من هنا، يعني face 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 pile، ولا نقدر ندير face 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 في الاخر. هادو هما كاع الحالات اللي كاينين. هادي اوميغا. واضح؟ D'accord. دابا غنشوفوا la loi de probabilité. شنو هو loi de probabilité؟ الا قال لك عطيني، هادي اللي كيكون، هذا هو السؤال اللي كيكون بزاف. Donner la loi de probabilité d'une variable aléatoire. Soit oméga l'univers d'une expérience aléatoire. X est une variable aléatoire. Ça veut dire هما غيعرفوه لك من خلال l'expérience. يقدر يقول لك هو le nombre de boules rouges، يقدر يقول لك هو le produit ديال les nombres portés par les boules. المهم هذيك الساعه من خلال l'exercice غتفهمو نتايا. Alors, on reprend l'exemple précédent. Ça veut dire l'exemple اللي خدينا فيه on tire une pièce trois fois. La loi de la variable aléatoire, on appelle loi, déjà la définition, on appelle loi de la variable aléatoire x, la donnée de la probabilité de x égale k pour chaque k appartient à x oméga. دابا حنا شنو كانت عندنا؟ غادي نمسح هاد نكتب. Alors, premièrement, il faut déterminer x oméga. X oméga, on a déjà donné que soit 0, soit 1, soit 2, soit 3. D'accord? Donc, il faut déterminer quoi? Il faut déterminer la probabilité. Je n'ai la loi, c'est la probabilité de x égale 0. Ou la probabilité de x égale 1. Ou la probabilité de x égale 2. Ou la probabilité de x égale 3. Donc, il a été كاملين. إلا حددت اوميغا وعطيت les probabilités غادي نكون حددت la loi. متفقين؟ دابا تبعوا معايا مزيان. ديال هذا هو déterminer la loi. دابا حنا غادي ننظموا هادشي في واحد ال tableau. D'accord؟ هاد الطابلو غنديروه هنا لأنه هو هذا في الاخر غنديروه. Donc في الاول كندير هنايا k وكنشوف les possibilités اللي يقدر ياخذهم k، soit 0 soit 1 soit 2 soit 3. وهنا شنو كندير؟ هنا كندير la probabilité de x égale k. Donc الا بغينا نحسبوا la probabilité de x égale 0 شنو غنديروا في هادي؟ هي cardinal de l'événement x égale 0 Divisé par cardinal de oméga. Égale combien? يعني شحال من possibilité x égale 0, شحال من possibilité هنا كياخذ فيها x égale 0? كاينه غير وحده, هي هذه, هي اللي كتعطيني le nombre ديال les piles égale 0, هي اللي ما فيها حتى شي pile. ما تنساوش ان x راه هو le nombre de piles d'après l'exercice, nombre de piles obtenu, nombre de piles اللي لقيناهم في هذوك les trois lancers. يعني هنايا x égale 0 كاينه une seule possibilité, هي هذه. اذا une seule possibilité parmi 8 possibilités. يعني هنا غادي ندير 1 sur 8, d'accord? دابا الا جينا نحسبوا la probabilité ديال x égale 1, x égale 1, ça veut dire هو cardinal de x égale 1 divisé par cardinal de oméga. Cardinal de oméga, c'est toujours 8. لأن هنا عندي 8 éléments: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. و x égale 1, شحال من possibilité فيها واحد ال pile? كاينه وحده ها هي, كاينه جوج, كاينه ثلاثه, هما اللي كاينين. Donc كاينه 3 sur 8. الا بغينا la probabilité ديال x égale 2 هي شحال? هي cardinal de x égale 2 divisé par cardinal de oméga. Cardinal de oméga, c'est toujours 8, mais cardinal de x égale 2, شحال من possibilité كانوا فيها 2 piles? ثلاثة. كاينه هذه فيها 2 piles, وهذه فيها 2 piles, كاينه واحده اخرى ها هي هنا ثاني ثلاثه, يعني 3 sur 8. شحال من possibilité كانوا فيها 3 ديال les piles? وحده, هي هذه. اذا 1 sur 8. باش تعرفوا راسكم واش عطيتوا la loi صحيح ولا لا, كاينه واحد la technique. شنو كنديروا? كنجمعوا هادو كاملين, خصهم يعطونا خاصهم يعطيونا واحد في الاخر, d'accord? وركزوا معايا البال: 1 زايد 3 هي 4, زايد 3 هي 7, زايد 1 هي 8, و 8 divisé par 8 راه هي 1. مزيان. Donc en général, انتبهوا معايا, كاين بعض les paramètres اللي خصكم تحسبوهم. نمسح هادشي ونهبط شويه لتحت. دابا عرفنا شنو هو la loi ودرناه على هاد l'exemple, متفقين؟ دابا الله يرضي عليكم, كاين السؤال الاول فيه la loi est donnée par, ها هو la loi عطيتو. نتوما غتمسحوا هادشي, غديروا غير الطابلو, هادشي راه غير شرح. Bien sûr, ملي تكونوا كديروا l'exercice غتكتبوا هاد l'explication. Donc la loi est donnée par, هو la loi, غير باش تفهموا دابا فين خدامين. La loi هو هذا انا عطيتو. من بعد كيطلبوا منكم la probabilité ديال اش? ديال x inférieur égal 2. عقلتوا على داك x inférieur égal 2, شنو les événements اللي كانوا فيه? الا عقلتوا راه كان فيه كلشي من غير pile pile pile. غير ثلاثة. اذا هو 7, la probabilité ديالو غتكون 7 على 8. كاينه une autre méthode pour calculer هاد la probabilité, شنو هي? كنشد هي la probabilité ديال كاع les possibilités اللي كيقدر ياخذهم x. مادام انا x قلت inférieur ou égal 2, inférieur ou égal 2 يعني يقدر ياخذ 2 ولتحت, يعني القيم اللي يقدر ياخذهم هما 2 ولا 1 ولا 0. Donc غادي نكتب هذه هي la probabilité ديال x égale 0 ou يعني plus x égale 1 ou يعني plus x égale 2. اذا الا جيت نجمع هادو اش غادي نلقى؟ في الاول هي 1 sur 8 plus 3 sur 8 plus 3 sur 8. Après calcul, on trouve 7 sur 8. Ça marche? On passe maintenant aux quelques paramètres. من بعد ملي كتعطي la loi, كيطلب منك باش تحسب بعض ال paramètres اللي سميتهم l'espérance mathématique, la variance et l'écart-type. D'accord? Donc غادي نلخص, نعاود الطابلو اللي غادي كنحتاجو la loi باش يمكننا نعطيوها des paramètres. حنا كان عندنا soit x une variable aléatoire définie sur oméga et qui prend les valeurs en général x1, x2 jusqu'à xk. هما دايرهم هنايا, وهنا les probabilités correspondantes. On appelle espérance de x, on le note E de x, défini par. يعني comment calculer l'espérance? Il faut oublier pour le moment هاد l'expression. L'espérance de x, c'est quoi? كناخذوا هاد l'élément كنضربوه في هذا plus هاد l'élément هذا plus etc حتى الاخر هذا في هذا. Voilà comment calculer l'espérance. Par exemple, إذا خدينا le cas ديالنا حنا, كان عندنا la loi هو x égale k. D'accord? هنا غادي ناخدو soit 0, soit 1, soit 2, soit 3. كانت هنايا عندنا 1 sur 8, 3 sur 8, 3 sur 8, 1 sur 8. Donc pour l'espérance, c'est quoi l'espérance de x? Donc là, il faut multiplier quoi? 0, 0 fois 1 sur 8, plus 1 fois 3 sur 8, plus 2 fois 3 sur 8, plus 3 fois 1 sur 8. Donc finalement, on trouve quoi? 3 plus 6 plus 3 divisé sur 8. Ça va donner 12 sur 8. Après simplification, on trouve 3 sur 2. C'est bien. Maintenant, la variance. La variance, c'est quoi? La variance, par définition, c'est l'espérance de x carré, faire attention, moins l'espérance de x le tout au carré. Cette expression, on a déjà calculé. C'est 3 sur 8 au carré. Mais l'espérance de x carré, voilà comment il se calcule. Donc, pour calculer l'espérance de x carré, on doit élever ces éléments au carré. Après, on fait la multiplication de ces éléments par les probabilités. X carré fois P1, x carré fois P1. Faites attention, c'est comme cette formule. À la place de x1, vous avez x1 au carré, x2 au carré, x3 au carré. D'accord? Donc, pour calculer la variance de x, il faut calculer, premièrement, l'espérance de x carré. Comment calculer l'espérance de x carré? Donc, on va calculer maintenant l'espérance de x carré. Alors, à quoi est égale l'espérance de x carré? Égale à quoi? C'est 0 au carré multiplié par 1 sur 8, plus 1 au carré multiplié par 3 sur 8, plus 2 au carré multiplié par 3 sur 8, plus 3 au carré multiplié par 1 sur 8. On trouve quoi? Les calculs. 3 plus 3. Plus 12, plus 9, divisé par 8. Ça va donner quoi? 3. 24, c'est ça? Sur 8 qui est égal à 3, c'est bien. Maintenant, on va calculer la variance. À quoi est égale la variance de x? La variance de x, c'est quoi? C'est l'espérance de x carré qu'on a trouvé que c'est 3, moins 3 sur 2 au carré. Je vais remplacer par l'espérance, mais élevé au carré. Ça va donner quoi? Ça va donner 3 moins 9 sur 4. Après calcul, ça va donner 12 moins 9 sur 4, qui est égal à 3 sur 4. Donc, il faut retenir ces formules. Normalement, il faut retenir ces nombres. On va les démontrer autrement. Ici, l'espérance, c'est 3 sur 2. C'est l'espérance, c'est 3 sur 4. D'accord? Et la variance, c'est facile. L'écart type, c'est juste la racine carrée de la variance. Si on cherche l'écart type de x, c'est quoi? C'est la racine carrée de la variance, mais la variance, on a trouvé que c'est 3 sur 4. Donc, c'est racine de 3 sur 2. D'accord? C'est ça l'écart type. Donc, une fois on a calculé la variance, l'écart type, il devient très facile. On passe maintenant, paragraphe suivant. Alors, on a calculé déjà l'espérance et la variance. Maintenant, on va passer à la loi binomiale. À la loi binomiale, c'est quoi la loi binomiale? Faites attention, la loi binomiale. Alors, soit oméga, l'univers d'une expérience aléatoire, et A, un événement de probabilité P. On va utiliser les épreuves répétées, l'expérience qu'on a utilisée. Voilà, vous avez ici, cette formule elle ressemble à ce qu'on a fait avant. On répète une fois cette expérience, dans les mêmes conditions, de manière indépendante. On a déjà parlé de ça. On associe. Maintenant, faites attention. قلنا AK سميناه واحد l'événement, قلنا هو le nombre deux fois. Ça veut dire que AK, ça veut dire que A est réalisé K fois, pardon. A est réalisé K fois. Ça, l'événement A indice K. On va associer à cet événement, on va associer une variable aléatoire, x égale k. On va dire quoi? X, c'est quoi? X, c'est le nombre de fois où l'événement A est réalisé. Par exemple, je vais expliquer sur un exemple simple. C'est par exemple, on répète l'expérience cinq fois. Cinq fois. D'accord? Si vous avez par exemple A bar, A bar, A bar. Alors, combien de fois l'événement A est réalisé? Il est réalisé deux fois. Donc, x égale 2. X, normalement, compte, يعني كيحسب لينا le nombre de fois où A est réalisé. مثلا إذا كانت عندي هنايا A, donc A هنايا A bar A bar, ça veut dire x égale 3. يعني x كيحسب لنا le nombre de fois où A est réalisé. إذا إلا قلنا x égale k, راه هذا l'événement هو اللي كنا سميناه قبل A indice k. يعني هذا هو هذا. Ça marche? إذا la probabilité de x égale k, c'est quoi? C'est la probabilité de AK. Mais on a déjà calculé et expliqué AK. C'est CK parmi n, P à la puissance K, 1 moins P à la puissance n moins K. Donc, on a automatiquement déterminé la loi de X, puisque normalement, à chaque valeur de K, on dit la probabilité de X égale K. Donc, je vais expliquer. Alors, maintenant, on va répéter l'expérience n fois. Je vais répéter l'expérience n fois. Fois, c'est 1, c'est 2, etc. N fois, alors, il se peut que x, c'est quoi? X voit le nombre de fois où A est réalisé. Et donc, quelles sont les valeurs prises par x? Donc, il se peut que l'événement A n'est jamais réalisé. يقدر ما يتحقق لنا حتى مرة في هاد une expérience. يعني x prend la valeur 0. يقدر يتحقق غير مرة واحدة. والآخرين كلهم ما تحققش فيهم. يقدر يتحقق جوج مرات، ثلاثة، etc. Au maximum, donc au minimum يقدر ما يتحقق حتى مرة. Au maximum يقدر يتحقق n fois. Donc كلشي ما كاينش A bar، كاين غير A partout. Maximum. Et toutes les valeurs entre 0 et n peuvent être prises par x. Maintenant, la loi de x, c'est quoi? La loi de x, donc on a dit qu'il faut donner pour chaque valeur de k, si on prend une valeur ici, la loi de x, c'est donner la probabilité de x égale k. Et on a dit que ça, c'est la probabilité de AK, ça veut dire que c'est k parmi n, fois p à la puissance k, fois 1 moins p à la puissance n moins k. Dans ce cas, on dit que x, de la variable aléatoire, x suit la loi, la loi binomiale. Binomiale. Ça veut dire loi de paramètres combien? On a parfois les paramètres. De paramètres quoi? Les paramètres sont le nombre de répétitions, n. Et p. P ou la probabilité de l'événement A, A كنشوفوا expérience وحده، ماشي répéter une fois. Expérience وحده كنشوفوا la probabilité de A. Donc هادو هما اللي كيتسموا les paramètres de la loi binomiale. وشنو هو l'avantage ديال هاد la loi binomiale? C'est pour calculer l'espérance بلا ما نمشيو نحسبوا من ال tableau directement, il suffit de multiplier les paramètres. D'accord? N fois P. ولا بغينا la variance ديالو, il suffit de multiplier le paramètre n fois p ونزيدو فيها 1 moins p. D'accord? يعني بلا ما نعاودوا هذاك ال tableau. هذا هو l'avantage de la loi binomiale. بالنسبة l'espérance, il faut normalement savoir calculer directement l'espérance. Passons maintenant à un autre exemple. Voilà, calculer l'espérance. On va prendre l'exemple qu'on avait, notre exemple qu'on a traité avant. Alors, x, c'est quoi? On répète, on tire une pièce combien de fois? 3 fois. Donc, c'est une répétition. Premier tirage, deuxième tirage, troisième tirage. C'est une répétition, 3 fois. D'accord? L'événement, on cherche quoi? Combien de piles? إذن X compte le nombre de piles obtenues au cours des expériences qui sont identiques et indépendantes. لان ال pile ou face ما كتغيرش، donc ما يمكنلكش تقول لي انا غناخذ ال face وغنعاود نرجع ال face، لان ال face اصلا لاصقه في la pièce. Donc les expériences sont identiques et indépendantes. Maintenant, la loi de X. Pour déterminer la loi de X, il faut déterminer premièrement X oméga. X oméga, il est donné ici. Donc, on commence par 0 et on finit par n. N, c'est 3 ici. 0, 1, 2, 3. Directement. On a déjà trouvé ça. Mais maintenant, on utilise la loi binomiale, on donne directement x oméga. Maintenant, la probabilité de x égale 0. Il faut appliquer la formule pour déterminer ça. C'est quoi? C'est C0 parmi 3. Quelle est la probabilité déjà, l'événement qui nous intéresse? C'est A, avoir pile. C'est ça l'événement qui nous intéresse. Mais la probabilité de pile, c'est 1/2. Ça va donner quoi? C'est 1/2 à la puissance 0. J'applique directement la formule. 1/2 à la puissance 0, puisque K c'est 0, fois 1 moins 1/2 à la puissance fois moins 0. Alors, c'est 0 parmi 3, c'est 1. 1/2 à la puissance 0, c'est 1. 1 moins 1/2, c'est 1 sur 2 à la puissance 3. Ça va donner 1 sur 8. Voilà le 1 sur 8 qu'on a trouvé auparavant. Maintenant, on va calculer la probabilité de x égale 1. On a donné probabilité de x égale 0. Maintenant, on va passer à la probabilité de x égale 1. C'est quoi? Par définition, k égale 1, c'est C1 parmi 3 fois 1/2 à la puissance 1 fois 1 moins 1/2 à la puissance 3 moins 2, c'est 3 moins 1, c'est 2. Donc, ça va donner quoi? Ici, C1 parmi 3, c'est 3. Multiplié par 1/2, multiplié par 1 moins 1/2, c'est 1/2 à la puissance 2, c'est 1 sur 4. Et tout calcul fait, ça va donner 3 sur 8. La même chose, on va trouver les autres. D'accord? Les autres probabilités qu'on a trouvées auparavant. Maintenant, si on cherche à calculer l'espérance. Maintenant, faites attention. On peut donner directement ceci. Donc, on a montré qu'on peut retrouver les autres valeurs qu'on a trouvées auparavant. Mais normalement, on peut dire en général, la probabilité, on peut écrire pour tout cas dans x oméga, on peut écrire la probabilité de x égale k, on peut résumer tout ça par ck parmi 3, 1 sur 2 à la puissance k, fois 1 moins 1 sur 2 à la puissance 3 moins k. Donc, ça va donner quoi? Finalement, on peut trouver ça, c'est 1 sur 2 à la puissance k. Si c'est 1 sur 2 à la puissance 3 moins k, il reste 1 sur 2 à la puissance 2. 1 sur 2 à la puissance 3 qui est égal à 1 sur 8. C'est 1 sur 8, c'est k parmi 3. Et bien sûr, ck, c'est 0 parmi 3, c'est 1. Et c'est 1 parmi 3, c'est 3. C2 parmi 3, c'est 3. C3 parmi 3, c'est 1. On retrouve bien 1 sur 8, 3 sur 8, 3 sur 8, 1 sur 8 qu'on a trouvé auparavant. Donc, c'est ça la loi. On peut laisser la loi comme ça. Pas forcément, on le donne sous forme d'un tableau. Mais si normalement les valeurs sont petites, on peut les donner sous forme d'un tableau. Maintenant, comment calculer l'espérance? Vous vous rappelez l'espérance, on a trouvé c'est quoi? C'est 3 sur 2. Et pour la variance, on a trouvé c'est 3 sur 4. Maintenant, pour déterminer l'espérance, il suffit de multiplier quoi? N fois P. Le N, c'est quoi? C'est 3. Et le P, c'est 1/2. Donc, c'est 3 sur 2. Pour calculer la variance de X, on multiplie N fois P fois 1 moins P. Donc, c'est quoi? C'est 3 sur 2. On a calculé déjà ça, c'est 3 sur 2. Fois 1 moins 1/2. 1 moins 1/2, c'est 1/2. Donc, c'est 3 sur 2 multiplié par 1 sur 2. 1 sur 2. Ça va donner 3 sur 4. Voilà les valeurs qu'on a trouvées auparavant. Maintenant, pas de questions? On va passer maintenant à cet exercice. Alors, نعطيكم شويه ديال الوقت عفاكم تتخرجوه واحد ربع ساعه هكا تتفكروا فيه عاد نكمل la résolution. انا غادي نوقف دابا l'enregistrement راه تما تكملوا نتوما l'exercice عاد نكملوا معاكم. صافي واحد ربع ساعه ونعاودو نبداو. Alors, on dispose d'un dé cubique non pipé, c'est-à-dire équilibré, dont les faces sont numérotées 2, 1, 1, 1, 1, 2, 3, 4. On lance le dé 3 fois, de suite. Soit x, la variable aléatoire, égale au nombre d'apparitions d'un nombre pair. Et x compte combien de fois on a un nombre pair. Donc, le dé est lancé 3 fois. Ça veut dire que l'expérience est répétée 3 fois de façon identique. L'événement qui nous intéresse, c'est quoi? C'est avoir un nombre pair. D'accord? Avoir un nombre pair. La probabilité de A, c'est quoi? Ça veut dire combien de nombres pairs ici? On a 2 et 4. Donc, ça veut dire que la probabilité de A, c'est 2 sur 6. C'est 1 sur 3. Voilà, c'est ça le paramètre P. Donc, X, la variable aléatoire X, normalement, c'est quoi? Est égal au nombre d'apparitions. Un nombre d'apparitions d'un nombre pair. Ça veut dire qu'il compte le nombre de fois de réalisation de l'événement A. D'accord? Donc, X suit la loi binomiale de paramètres n égale 3, le nombre de fois où l'expérience est répétée, et P égale 1 sur 3, qui est la probabilité de l'événement qui nous intéresse, est-ce qu'il est réalisé ou pas. Donc, comment déterminer la loi? Donc, X oméga, c'est quoi? C'est, on commence à partir de 0, 1, 2, jusqu'à 3, jusqu'à n. Alors, la loi de X. La loi de X, donc on va donner quoi? Proba de X égale K. On a ici soit 0, soit 1, soit 2, soit 3, donc soit 3, donc c'est 3, c'est le dernier. Par exemple, comment calculer la probabilité de x égale 0? Alors, en général, la probabilité de x égale k, c'est quoi? C'est ck parmi 3. Le paramètre p, c'est 1 sur 3 à la puissance k, multiplié par 1 moins 1 sur 3 à la puissance 3 moins k. C'est ça la formule de la loi binomiale. Donc, si on cherche à calculer la probabilité de x égale 0, ça va donner quoi? C'est C0 parmi 3, multiplié par 1 sur 3 à la puissance 0, multiplié par 1 moins 1 sur 3 à la puissance 3 moins 0, qui est égal à 3. Donc, après calcul, vous devez normalement trouver quoi? Ici, c'est 1, ici, c'est 1. Donc, 1 moins 1 sur 3, c'est 2 sur 3 à la puissance 3. Alors, 2 sur 3, c'est 8. 2 sur 3, c'est 8. Et 3 à la puissance 3, c'est 27. Oui, ici, c'est 8 sur 27. Passons maintenant à la probabilité de x égale 1. La probabilité de x égale 1, ça va donner quoi? C'est C1 parmi 3, 1 sur 3 à la puissance 1, 1 moins 1 sur 3 à la puissance 3 moins 1, ça fait 2. Et après, on va calculer quoi? Ici, c'est 3, fois 1 sur 3, fois 3 moins 2, c'est 2 à la puissance 2, c'est 4 sur 9. Donc, tout calcul fait, ça va donner 4 sur 9. Ici, c'est 4 sur 9. Donc, on peut continuer comme ça à calculer les autres valeurs. On va trouver quoi? Ici, on va trouver quoi? On peut calculer de la même manière la probabilité de x égale k. Alors, est-ce que vous avez trouvé la probabilité de x égale 2 ou non? Est-ce que quelqu'un a trouvé la probabilité de x égale 2? Sinon, je... Alors, x égale 2, c'est quoi? C'est 2 parmi 3 multiplié par 1 sur 3 à la puissance 2 multiplié par 1 moins 1 sur 3, le tout à la puissance 3 moins 2 qui est égal à 1. Donc finalement, on trouve quoi? 3 multiplié par 1 sur 9, 1 sur 3 au carré, fois 2 sur 3. Donc finalement, le 3 va disparaître avec le 3, il reste 2 sur 9. Maintenant, on va calculer la probabilité de x égale 3. C'est C3 parmi 3, 1 sur 3 à la puissance 3, 1 moins 1 sur 3 à la puissance 3 moins 3, c'est 0. Tout ça, c'est égal à 1. Ça, c'est 1 fois 1 sur 3 à la puissance 3, c'est 27, multiplié par 1. Donc, finalement, on trouve que c'est 1 sur 27. Voilà la loi de x. Maintenant, la question suivante, calculer l'espérance de x. Alors, pour l'espérance de x, ici, ça c'est la question A. A, ici. Donc, maintenant, on va calculer l'espérance de x. L'espérance de x, on a dit que c'est n fois p. Le n, c'est le nombre de fois où qu'on répète l'expérience, c'est 3 fois. P, c'est le paramètre, 1 sur 3. Donc, tout calcul fait, ça va donner 1. Maintenant, la variance de x, c'est np fois 1 moins p. Le np, on a trouvé que c'est 1. 1 moins p, c'est 1 moins 1 sur 3. Donc, finalement, on trouve que c'est 2 sur 3. Ce qui concerne l'écart type, c'est racine carrée de variance, c'est racine de 2 sur 3. Voilà, c'est la fin de la question 1. Pas de questions, on passe. Oui, monsieur, on passe. D'accord. راه كاين شي وحدين خرجوا، راني درت صورت l'appel، ما عرفتش اذا كانوا شي وحدين حاضرين ومشاو، خصهم يقولوا لنا باش نقول لهم راه كانوا حاضرين ومشاو. دابا بقاو غير 7، وإلا كانوا باغيين شي 13 نقولوها لهم. On va passer maintenant à la question 2. Un sac contient 3 boules noires, 2 boules rouges et 2 boules vertes. Toutes les boules sont indiscernables au toucher. On tire au hasard successivement et avec remise 20 boules du sac. Soit x, la variable aléatoire, égale au nombre d'apparitions d'une boule rouge. Maintenant, l'expérience est répétée 20 fois. D'accord? De 1 jusqu'à 20. Donc, l'événement qui nous intéresse, c'est quoi? C'est avoir une boule rouge. Comment j'ai détecté ça? Puisque x égale le nombre d'apparitions d'une boule rouge. Donc A, c'est avoir une boule rouge. Maintenant, on dit quoi? Comme auparavant, donc x, c'est quoi? X est le nombre d'apparitions d'une boule rouge. Bien sûr, au cours de 20 tirages identiques et indépendants. Bien sûr, le fait qu'elles sont identiques et indépendantes vient du fait que Le tirage, c'est avec remise. Donc, X suit la loi binomiale. De paramètres n égale 20, le nombre de fois où on répète l'expérience, et P, c'est la probabilité de l'événement qui nous intéresse. L'événement qui nous intéresse, c'est avoir une boule rouge. Combien de boules rouges? 2. Au total, on a 7 boules, c'est 2 sur 7. Donc, les paramètres, c'est, voilà, c'est ça la loi. Déterminer la loi de probabilité de X. On a cité la loi. Donc, ce n'est pas la peine de déterminer le tableau de Smith, puisque normalement, ici, le nombre, c'est très grand. Donc, on peut écrire juste X oméga, c'est de 0. Donc, je vais écrire ici. Alors, au lieu de citer tous les éléments, je peux écrire juste X oméga, c'est 0, 1 jusqu'à 20. Et quel que soit K dans X oméga, je vais écrire juste la probabilité de X égale K, c'est CK parmi 20 fois 2 sur 7 à la puissance K, multiplié par 1 moins 2, 1 moins 2 sur 7, ça veut dire que c'est 5 sur 7, divisé par 20 moins K. D'accord? Maintenant, j'ai résumé la loi par cette formule. D'accord? Maintenant, on va passer au calcul de On va passer maintenant au calcul, à la question B. Calcul de l'espérance de X. L'espérance de X, c'est n fois P, qui est égal à quoi? C'est 20 fois P. P, on a dit quoi? P, c'est 2 sur 7. Donc, ça va donner 40 sur 7. C'est ça, l'espérance. Pour la variance, il suffit d'appliquer la formule. La variance de X, c'est n fois P fois 1 moins P. Donc, n fois P, on a déjà calculé, c'est 40 sur 7. Multiplié par 1 moins P, ça veut dire 1 moins 2 sur 7. Tout calcul fait, ça va donner quoi? Alors, 7 moins 2, ça fait 5, divisé par 7. Alors, c'est 249. C'est ça? Pour la variance. Oui, prof. Oui, maintenant, il nous reste quoi? Il nous reste juste l'écart type. L'écart type, ce n'est rien d'autre que la racine de, par définition, c'est la racine carrée de la variance. C'est égal à la racine de 200 divisé par 49. 200, c'est 2 fois 100, donc c'est 10 racine de 2, divisé par 7. Voilà, c'est ça l'écart type. Donc, on a fini le cours. Pas de questions? Prof, نقدروا نكتبوا l'écart type sous forme ديال chiffre avec virgule. L'écart type avec virgule. زعما نسامبليفيو ولا ما يخرج لنا شي عدد فيه الفاصلة. Il vaut mieux laisser les valeurs exactes. Hein. D'accord? Il vaut mieux laisser les valeurs exactes. حتى واحد ما غيحاسبك يقول لك عطيني الفاصلة. D'accord. Les valeurs rapprochées بلاش كاع. Valeur rapprochée غتستعمليها الا كنتي مثلا محتاجها بحال مثلا في les variations ولا باش ترسمي ال graphe ولا محتاجها مثلا في théorème des valeurs intermédiaires. D'accord? من تما تقدري تخدمي valeur rapprochée. اما هنا il faut juste laisser les valeurs exactes. تقدري ديري calcul وتعطيني valeur rapprochée, c'est pas grave. الا خديتيها راه ماشي مشكل. اه صافي. Ça va? Pas de questions concernant la leçon? Donc راه خاصكم تعاودوها شويه، فهمتي؟ لان خاص تعاودوها شويه بالدار بشويه بشويه عليكم، ولا ما فهمتوش شي حاجه في la séance. دابا انا غادي نبقى نعطيكم دابا الامتحانات ديال 2009، نبداو ب 2019 وجايين هابطين. Donc راه كنت عطيتكم ديال l'analyse، راه خدمناه، بقى لينا فيه غير ال partie ديال les suites مع ال proba. غادي نحاولوا نديروها ان شاء الله الحصه الجايه، ونعطيكم الاخر ديال ال rattrapage حتى هو، نبقاو جايين من 2019 وراجعين. صافي. D'accord. واش بغيتونا نصحح معكم الامتحانات نيت ولا نصاوب لكم شي امتحانات اخرين؟ الا كان عندكم corrigé ولا شي حاجه نقدروا نصاوبوا شي حاجه. لا les notions حسن. نعم. Prof, نقدروا نخدموهم كاع بجوج، مرة national مرة exercice. ولكن des notions حسن، فهمتي؟ ماشي بحال لا، الا دابا شوف، انا غير قلت ربما تكون عندكم شي possibilité انكم تخدموهم، فهمتي؟ تكونوا خادمينهم وفاهمينهم وتضيعوا الوقت. Donc الا كنتو نتوما مازال ما خدمتوهمش ولا لا، نخدموهم حيت هما اولى. لا، مازال ما مثلا هذوك les solutions، بلاتي نكمل. الا عندكم les solutions ولا عندكم شي كتاب فيه داك الشيء وحسيتوا براسكم كتفهموا داك الشيء، نخدموا حاجه اخرى. انا بالنسبه ليا راه الامتحانات احسن. Donc حنا غادي نخدموا دابا امتحانات واحد جوج ولا ثلاثه و on va voir. الا بان لكم مثلا نتوما تقدروا تخدموا من روسكم ونجيب لكم انا شي حاجه اخرى جديده ذلك، بغيتو نكملوا هكاك نكملوا هكاك، ولكن انا كيبان ليا il vaut mieux نركزوا على الامتحانات ونشوفوا كيفاش نتعاملوا معاهم. Donc la séance ان شاء الله الجايه غادي نعطيكم امتحان، انا غنصيفط لكم قبل باش تخدموا، صافي؟ يلا عطوا الاخرين وقولوا لهم دوك اللي ما كيحضروش يحاولوا يحضروا، لان واخا ما فاهمينش مثلا، واخا ما حضروش ال cours، يقدروا يفهموا من خلال les exercices. يلا الله يسر. Pas de questions قبل ما نسالي؟ Non, prof. يلا الله يعاونكم.